Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Urang lajengkeun masih pembahasan ngeunaan surah Al-Ankabut ayat ke-45. Nu titik tekan dina pembahasan sebelumnya adalah tentang bagaimana sholat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Ada beberapa pendapat dari para ahli tafsir yang mengatakan bagaimana sholat itu bisa mencegah berbuat keji dan mungkar. Nah, itu sudah kita bahas ya. Kalau ada yang sudah lupa atau belum ingat kalau yang sudah lupa atau belum ingat, nanti bisa lagi dibuka di kanal dakwahnya, di kanal dakwah. Nah, setelah dibahas bagaimana sholat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar, bahasanya fahsya wal mungkar. Nah, lalu pertanyaan bagi kita, fahsya dan mungkar itu apa? Fahsya dan mungkar, kita artikan perbuatan keji dan munkar. Perbuatan keji ku urang sadayana bisa diartikan contohnya naon? Perbuatan keji, pembunuhan, perbuatan keji. Kau telah membunuh Fernando. Keji, perbuatan disebutnya perbuatan keji. Ai munkar contohnya naon? Contoh perbuatannya naon mungkar? Perintah Allah. Tidak melaksanakan perintah Allah, misalnya perbuatan keji dan mungkar. Nah, dugikeun ka dibedakeun gitu. Kenapa harus dibedakan bahasanya? Lamun sarua dosa, sarua tidak baik gitunya. Tong wakamah Allah Subhanahu wa taala nu gaduh kawasana, kan urang oge mere ngaran teh beda-beda. Sok Bu sangu di sangu beas di pasar. Oke, magic jar sebutna naon? Sangu. Nasi. Lamun misalna di kalapaan nakasol sangu kene, sangu liwetnya. Lamun misalnya dibikin make kupat nu persegi lepet, aya nu panjang lontong. Da teh kejo kene. Nih, uras nama ke di ngaranan beda di sarua ngan ulah we nepikeun ka kacaritakeun nuang sangu di lontongan. Nuang sangu di lontongan. Oh ya, si nuang lontong di sanguan. Nah, nuang bubur di sanguan, sangu goreng di sanguan. Nah, jadi wa timar rahimakumullah, kenapa dibedakan penyebutannya? Karena memang itu ada segi yang dibedakan. Makanya yang memberi nama itu manusia atau misalnya lontong butuh ngaran gitu. Cing aya lontong butuh ngaran, aya beas butuh ngaran, aya beas disebut beas kusaha pejama. Namun dikersakeun beas eueuh ngaranan beas masalah teu hirupna paehna. Nya lamun sangu teu di ngaranan sangu masalah teu paehna sangu kan teu hirup. Henteu nu masalah saha? Nya jelema sabab nu kitu teh teu aya ngaranan bingung tah dina nalika jelaskeun tak keningannya mamah pangnyandakeun sangu jelas si mama teh nyokot teh sangu mau nyokot nu lain. Nah ada sangunya nu kitu sangu sok lamun sangu eueuh ngaranan mama pangnyandakeun nu bodas nu loba nu enak anu hipu
Naon bapak nu bodas teh? Nu bodas teh nah. Aya nu bodas nu lain, anu enak, aya nu enak nu lain, anu hipu, aya nu hipu nu lain. Mata kurang teh di ngaranan. Nah, jadi gampangnya. Berarti nu butuh ngaran sangu teh saha? Sangu lain. Lain. Nu ngadahar sangu. Nah, akal kita itu salah satu kemampuannya itu adalah mengikat. Kalimat akola itu dalam bahasa Arab ikol artinya ikatan. Kenapa? Karena akal yang bisa mengikat makna dari suatu informasi kemudian disimpan dan bisa di-recall, bisa dipanggil ulang. Terusnya enak mah nu bodas tadi nu raos nu hipu teh naon? Sangu. Hiji waktu pang nyokotkeun sangu nyokotna nu kumaha? Eta. Nyokotna nu eta moal beda. Tak itu kemampuan akal. Termasuk ketika mendapatkan ilmu, mendapatkan pengetahuan, manusialah yang bisa memahami, manusialah yang bisa melaksanakan isi dari ilmu tersebut karena akalnya itu berfungsi. Nah, tuh Ustaz aya anu teu ngarti wae eta teh teu mikir. Cik atuh. Nah, cik atuh mikir berarti eta teh bahasa Al-Qur'an mah apalah taqilun. Nah, teu make otak. Nah, teu make otak. Nah, teu make akal. Kenapa tidak berpikir? Nah, ini yang jadi masalah. Nah, itu nanti akal itu berdasarkan kepada kemampuannya untuk memahami sesuatu, bahkan lebih jelas lagi beserta penggunaannya. Contoh ya. Kan asa pokokna ngartikeun hiji kalimat mah makna yang sebenarnya teu bisa diartikeun kanu sejen. Contoh tulisan. Jangan buang sampah di sini. Nah, jangan buang sampah di sini na tembok teh. Miceun we dihandap. Ai mah teu maca cenah. Maca no, jangan buang sampah di mana sini teh? Eta tulisan, emang dihandap mah eueuh tulisanana. Salah teu? Salah teu? Cenah anu nulisan teh bingungeun. Heueuh nya. Isukan marek di tulisan teh handapeunana make tanda panah. Handap. Jadi jangan buang sampah di sini. Sini teh handap. Sukana teh nu miceun teh talikeun we di luhureunana. Nalika deui mana teu maca kan jangan buang sampah di sini. Ka mana panahna? Handap. Ieu luhur. Heueuh nya. Jadi urang nulis. Nah, asal pokoknya itu kata itu tidak bisa dipalingkan karena maknanya hakiki. Kecuali kalau digunakan untuk penggunaan yang lain dan dipahami oleh semua orang itu, maka ketika ada yang memahaminya itu pada makna yang sebenarnya, eta nu salah ayeuna mah gitu. Nah, jadi lamun geus aya tulisan dilarang buang sampah di sini teh lingkungan eta rek aya nu gantungan rek teh jeung sajabana karena sudah dipahaminya seperti itu. Di mana? Di Bandung cenanya tabu sabaraha, tabu 4. Ai salat di mana? Di jalan teu katabrak. Kan salat di mana? Di jalan. Nu kabayang salat di jalan kumaha? Lah? Eta jalan jalan tempat ngaliwat mobil. Di mana salatna? Di jalannya di dinya. Tahu di hadapan jalan. Jadi naon atuh maksudna? Oh, di perjalanan. Salah nu salah saha ayeuna? Nu nanyakeun teu katabrak. Da maksud anu ngomong mah di jalan teh artina di perjalanan. Nah, jadi makna itu asal pokoknya hakikatnya tidak boleh dipalingkan kecuali ada korinah-korinah yang lain.
jang pamicenkeun eta wadah runtah. Runtahna tambrukeun piceun wadah. Salah teu? Salah nu nitah, salah nu dititah. Cing Bu, mun ibunya diwarang si bapak. Bu, eta wadah runtah piceun. Ku ibu dipiceun naon? Runtahna, wadahna bawa balik. Laras teu? Buktina si bapak nyarekan teu? Ah, berarti eta teh padahal arti kalimat nama piceun wadah runtah teh wadahna. Nya, wadahna. Tapi ku sabab anu kaartina anu biasa dipiceun maruntah, geus kesepakatan, maka nu bener teh nama miceun runtahna lain wadahna. Hiji waktu rusak wadah runtahna teh cek si bapak teh mah eta piceun wadah runtah. Dipiceun runtahna wadahna dibawa balik deui. Nah atuh bapak make dibawa deui. Akan biasa ge kitu piceun wadah runtah teh artina miceun runtahna. Kudu tambahan si bapak ayeuna nu kurang jelas mah tambahan korina mah piceun wadah runtah sakalian geus rusak. Tah geus rusak mah kaharti nu kudu dipiceun teh wadah runtah. Nah itu jadi makna jangan kesian bak mohon bapak kemana budak teh teu balik balik. Aya pas ditingali keur cicing dina bak keur naon maneh keur ngeusian bak. Tuh berarti memang nah ini lapan satu berarti lapan itu tidak boleh dipalingkan dari mana hakikinya kecuali sudah ada korina yang memahami. Dan yang kedua yang diajak hitobnya itu mengerti. Mata lamun misalna nyokot beas atau misalnya nyokot gedang cek orang Sunda nu dicokotna pepaya. Lamun punten ka orang Jawa nu dicokotna cau. Kan bedanya. Nah, berarti harus sesuai. Ya. Nuang comring. Atos mah nuang comring teh atos. Nah atuh can beak wae atos. Padahal atos di bahasa Jawa mah teuas, atos di Sunda mah. Nah, salah saha ngajawab. Ditanya oge atos teu acan nuang comrot teh. Berarti jawabanna teh kuduna atos teh geus. Entong dipalingkeun ka bahasa Jawa dan nu nanyana ge bahasa kitu. Merenah ngobrol teh nyarios teh ketika sudah ada kesepahaman. Nah eta teh akal. Sabab baroga akal ngarti urang teh ngobrol teh. Pikeun kaku ngobrol aya nu seuri. Pikeun kaku ngobrol aya nu baeud. Pikeun kaku ngobrol aya anu cemberut. Tah eta teh ngarti. Sok urang da nyarekan hayam teu ngambek hayam mah bageut. Ada teu ngarti tong ka mah hayam. Lamun misalna ibu punten misalna teh di Jawa si bapak misalna teh di Sunda teu ngartieun si bapak ibunya naon ngadumel teh nya. Ngadumel ku bahasa Jawa. Si bapak teh anger we teu ngarti. Nah, maka harus ada kesepahaman. Bahkan lapan itu juga ada yang satu kalimat, satu kata, tapi maknanya banyak. Cik ibu mau tanya, bu pajeng jawabannya naon? Alhamdulillah. Tadi mah tukang dagang berarti. Bu pajeng, alhamdulillah tukang dagang. Tapi lamun juga teh bu pajeng, moal. Berarti nunawaran pak nah eta teh mustarok. Aya nu kabalikanana mutarodif tah ieu mah sarua kalimatna tapi maknana berbeda. Nah, penggunaan di dalam kalimat dalam Al-Qur'an juga kadang ada yang sama persis tetapi ketika digunakan dalam ayat yang sama maknanya berbeda. Nah, ada juga yang sama juga, tetapi penggunaannya juga berbeda. Nah, ini ada yang mirip,
Tetapi terkadang disamakan perbuatan keji dan mungkar. Tapi palebah keji nama diartikan ai mungkarna tak cantang tos. Kita akan bahas tentang itu melalui dari segi pemahaman bahasa. Dari segi penerapannya perbuatan keji dan mungkar itu, nah secara bahasa al-fahsya itu artinya ma'adhama qabhuhu, apa yang berat atau besar, gorengna teh tercelanya itu besar. Jadi perbuatan yang tercelanya besar disebutnya kalimat fahisyah. Tercela goreng katanya, goreng. Contoh kieu misalnya Bu, ibu dibiayaan ku kolot, disakolahkeun ku kolot, tapi culangung ka kolot. Eta teh gorengnya, tercelanya setengah. Ayeuna ibu dihirupkeun ku Allah, diurus ku Allah, nya direzekian ku Allah, nyembah ka patung, goreng pisang tadi. Goreng pisang perbuatan teh adzuma qabhuhu itu sangat tercela. Sangat tercela itu dikatakan sebagai kalimat fahisyah. Kalau mungkar dari kalimat nakaro itu artinya memang penolakan. Jadi sesuatu yang ditolak berarti perbuatan yang tidak diterima. Nah, sanu nerima na. Bulan anu teu narima na saha? Ibu misalnya tanya budak nyarios lemas. Ini kayung-yun ditarima teu perkataan lemes tarima. Terus budak nyarita kasar tong nyarios gitu awon, berarti itu ada penolakan. Itu kalimat secara bahasa itu mungkar, ada penolakan. Di mana bisa menolak? Balik deh ka dieu akal yang memberikan penilaian ini baik atau tidak berdasarkan informasi yang telah terima. Nah, maka kalimat fahsya dan mungkar secara bahasa itu adalah sebagaimana disebutkan tadi. Penerapannya, nah, itu yang pertama, kalimat fahsya itu digunakan untuk perbuatan buruk yang berhubungan dengan dosa besar seperti musyrik. Dalam surah Al-A'raf adanya wa idza fa'alu fahisyatan qalu innallaha amarona bihada. Dan apabila mereka melakukan fahisyah, yang dimaksud kata para ahli tafsir fahisyah di sana adalah kemusyrikan, mereka berkata Allah memerintahkan kami. Dijawab langsung Allah, qul innallaha la ya'muru bil fahsya. Katakan Muhammad, Allah tidak pernah memerintahkan berbuat kefahsyaan, perbuatan keji, perbuatan musyrik. Nah, ataquluna 'alallahi ma la ta'lamun, apa kamu mengatakan sesuatu tentang Allah yang kamu tidak ketahui? Nah, jadi musyrik itu sebagai dosa besar itu paling tercela. Kenapa? Ya tadinya Bu, Allah anu ngahirupkeun, nu ngarejekian, anu ngajaga, anu ngalindungi urang sadayana, tapi urang nurutkeun menyembah yang lain. Nah, itu tercela, itu musyrik. Yang kedua, kalimat fahsya juga dalam Al-Qur'an ini berorientasi kepada penyimpangan seksual. Semisal zina. Nah, semisal zina ini seperti dalam surah Al-Baqarah, surat An-Nisa itu banyak dikatakannya innahu wala taqrabu zina innahu kana fahisyatan. Nah, perbuatan zina itu disebut sebagai perbuatan keji. Kenapa keji? Karena tercela, sangat tercela. Kenapa? Karena oleh Allah Subhanahu wa taala sudah diperbolehkan nikah, ini malah melakukan perzinahan. Ini kan tercela. Nah, ini persepsi ini jangan dirubah. Persepsi jangan dirubah. Lamun aya nu nikah entong diceceleh,
Nu kudu diceceleh mah anu berzina. Nu kudu diceceleh berzina. Nu nikah mah justru kudu dipuji. Nya. Nya sanada yo nu nikahna aki-aki jeung nini-nini. Berat? Oh, nya atau makan 2 kali, 3 kali, 4 kali ge sae. Dan nikah mah bagus. Pernikahan itu justru yang berzina itu jelek. Harus merusak. Harus merusak, itu harus sanksi sosialnya itu jangan dihilangkan. Tak keningan bahasa PSK itu dilemeskeun, padahal mah geus disebut ublag gitu. Bondon. Sebut teh kitu, meka rasa yen eta teh go nu maling hayam, oh sia maling, dasar tukang maling, nu korupsi mah teu asa maling, kunaon di penjara? Korupsi. Itu salah satunya itu. Jadi si qobhuhu itu tercelanya perbuatan itu harus kerasa. Jangan sampai dihilangkan. Ya. Jangan sampai dihilangkan. Urang mah puntennya anu nikah hajatna saaya-aya diomongkeun, anu teu kawin-kawin tadi omongkeun. Nah, jadi ini harus ada penentuan, harus ada penilaian tentang qobhu, karena Allah pun juga sama. Allah pun sama memandang itu sebagai perbuatan yang jelek. Jangan dikaburkan, jangan dihilangkan kejelekannya. Atau juga sama seperti homoseksual. Lalaki resep ka lalaki, atau sebaliknya lesbian istri resep ka, atau anu kaditu kadieu ka lalaki beuki ka awewe resep. Nah, atau incest mah pernikahan yang dilarang karena ada hubungan pertalian ataupun ada hubungan darah adik kakak tidak boleh. Ya, anak dengan ibu tidak boleh. Bahkan yang pernah dinikahi oleh bapakmu juga tidak boleh dinikahi. Innahu kana fahisyatan wa maqtan wa sa'a sabila. Menikahi perempuan yang telah dinikahi oleh bapakmu itu perbuatan keji yang dimurkai oleh Allah dan sejelek-jeleknya cara. Jelek-jeleknya cara gitu. Goreng atuh Bu. Menikahi indung lain oge lain indung teges goreng. Nah, menikahi adik kandung, menikahi ibu sendiri, kata teh goreng pisang. Siganu eueuh deui. Nah, itu pasal. Jadi perbuatan penyimpangan dalam masalah seksual disebut pasal. Karena memang jelek ya na. Qobhuhu nate itu sangat besar. Yang ketiga, mana pasal juga terkadang mengarah pada dosa-dosa sosial seperti bakhil, koret. Anu koret resep teu anu koret. Anu bager resep teu kanu koret. Henteu wajar, daya mah bager berehan, ieu mah kok koret. Anu koret resep teu kanu koret. Nya nu koret resep teu kanu koret. Henteu, nah teu make koret. Nya kan manehanan mah koret di penta teh buka meuli we sorangan.
Terus manehna hayang cing minta tuh saeutik mah mung sia mah koret sarua nya tuh ku goreng-goreng na koret bu nu koret ge bunga geuleuheut gitu nya nah atuh make koret. Nah jadi ya tak tercelaknya bahil itu sampai seperti itu. Bahkan manehanana teh geuleuh kan koret teh tapi manehna teh ya jadi itu disebutkan sebagai dosa-dosa yang berkaitan dengan dosa sosial, bakhil, bahkan enggan membayar zakat pun juga itu perbuatan fahsya. Jadi kade orang-orang yang tidak mau membayar zakat itu harus ada sanksi sosialnya. Maka kata para ulama, mayar zakat mah kudu katingali. Lamun sodako infak mah leuwih hadena tos mending teu katingali ngajaga ria. Tapi lamun mayar zakat mah kewajiban kudu katingali bisi jadi fitnah henteu mayar zakat. Nah eta jadi bentena teh. Orang yang tidak mau membayar zakat itu harus dihukum sebagai sesuatu yang jelek. Nah, kemudian juga menyebarkan berita hoax, berita bohong atau hadisul ifki bahasa baheula mah. Orang-orang yang menyebarkan itu juga sama goreng, Bu. Teu goreng kumaha, Bu? Karena dosa hoax itu ada yang harga dirinya hilang, ada yang justru perceraian, ada yang menjadi permusuhan. Nah, itu karena dosa hoax. Nah, itu disebut dalam Al-Quran dengan kalimat fahsya seperti dalam surat An-Nur ayat 21. Nah, sedangkan istilah mungkar adalah sesuatu yang melanggar norma-norma agama, sosial, budaya atau istiadat satu masyarakat. Sangat banyak sekali perbuatan yang tergolong kemungkaran dalam Al-Quran. Nah, setidaknya didapati beberapa perbuatan buruk yang tergolong mungkar, seperti satu, pembunuhan. Jadi pembunuhan itu di agama manapun tidak ada yang baik, karena menghilangkan nyawa, membuat orang menjadi janda, membuat anak menjadi yatim. Jadi pembunuhan itu tidak ada satu agama pun yang membenarkan itu. Nah, disebut lagi adalah perbuatan mungkar. Perbuatan jelek. Nah, ini jangankan menurut agama, menurut kebiasaan adat setempat juga pembunuhan itu jelek. Perbuatan yang jelek, yang tercela, membunuh itu. Nah, jadi lebih sifatnya justru lebih umum, lebih mengapresiasi terhadap adat istiadat dan hukum manusia. Atau seperti pembegalan, ngabegal, sama, pembegalan itu juga sama di dalam agama diharamkan. Di dalam norma adat budaya setempat juga pembegalan tidak disukai. Melampaui batas dalam beragama atau gulu, jadi berlebih-lebihan di dalam agama juga itu tidak diperbolehkan, disebut sebagai suatu kemungkaran. Dalam surah Al-Maidah ayat 79 tentang menyebutkan bahwa Isa itu adalah anak Tuhan atau ibunya juga Tuhan. Disebutkan seperti itu. Gulu itu adalah perbuatan yang mungkar, perbuatannya berlebih-lebihan di dalam masalah agama. Itu juga termasuk pada istilah mungkar. Nah, kalau di dalam dua kalimat tadi sudah berbeda, maka penekanannya juga berbeda-beda dalam Al-Quran. Nah, contoh, kalimat fahsya lebih menekankan pada perbuatan buruk yang tidak bisa diterima oleh syariat dan akal sehat manusia. Sedangkan kata mungkar lebih menekankan pada perbuatan buruk yang dilarang oleh agama, akal sehat, dan budaya manusia. Lebih luas, artinya pengertian kata mungkar terhadap perbuatan yang jelek itu lebih luas ketimbang kalimat fahsya.
Karena kadang perbuatan yang menurut agama itu sudah disebutkan sesuatu yang jelek, fahsya, belum tentu menurut agama itu jelek. Ya, menurut budaya dalam beberapa tempat itu jelek. Nah, sederhananya kan adat istiadat dalam suatu budaya ada yang berbeda dengan agama, Nah, maka iwatimah rahimakumullah, dari sisi aplikatifnya juga fahsya penerapannya itu cenderung menampilkan dosa-dosa yang dilakukan secara sembunyi-sembunyi. Tadi naon wae fahsya teh? Tina ajinah aya nu terang-terangan. Nah, berarti sembunyi-sembunyi. Nuduh orang lain berzina sembunyi-sembunyi, menyebarkan hoaxnya, itu juga sama. Kemudian syirik juga sama, pada dasarnya mah sembunyi-sembunyi. Ketika sudah banyak pengikut baru dia homoseksual. Kemudian juga bakhil, itu juga sama, pada dasarnya mah hakikat nama sembunyi. Sedangkan perbuatan mungkar itu lebih dominan diperlihatkan. Contohnya tadi ada pembunuhan, pembegalan, kemudian melalui batas dalam agama, itu kebanyakan dilakukan secara terbuka dan terang-terangan. Makanya iwatimah rahimakumullah, ada hadis yang mengatakan man ro'a minkum mungkaron, barang siapa yang diantara kalian melihat perbuatan mungkar, payugoyirhu, maka hendaklah dirubah. Nu mungkar teh tadi naon? Jinah termasuk tidak? Tidak. Jinah mah fahsyanya fahsya. Otomatis dilakukannya secara sembunyi. Sedangkan mungkar itu nu nembrak sekaligus katingali, maka itu ada kewajiban kita untuk merubah. Jadi ulah nepikeun ka neneangan nu jinah itu sebutan gitu. Tegada da eta memang dilakukan secara sembunyi. Ketika terlihat secara tidak sengaja, maka akan lebih baik mencari 4 orang saksi yang adil, kalau bisa termasuk dirinya sendiri, baru melakukan penggebregan seorang. Nah, mungkar maka rubahlah biadihi, dengan tangan atau dengan kekuasaannya. Kemudian fa'ilam yastatifa bilisanihi, kalau tidak mampu maka dengan lisannya. Dengan lisan teh teu kudu ngomong, Bu, ngadehem we. Norek mau kotrak. Hoi, coba. Langsung indit. Nya, kunaon? Sebab wah, jelema sieun ku ngadehem wae oge itu sudah. Tapi kalau ngadehem wae oge teu wani, bisa nyamperkeun pabiqabihi, maka cukup dengan hatinya tidak mengikuti perbuatan itu, tidak mengikuti karena merasa itu tidak benar, maka itu adaful iman, adalah iman yang paling lemah. Nah, itu perbuatan mungkar, perbuatan mencegah mungkar. Nah, hadis itu menjelaskan kewajiban mencegah perbuatan dosa dengan redaksi teksnya menggunakan mungkar, bukan dengan fahsya. Ini mengindikasikan bahwa kemungkaran yang dimaksud dalam hadis ini adalah suatu kejahatan atau perbuatan yang dilakukan secara terang-terangan. Tak bisa nyarek, daroa, katingali, beda jeung anu sembunyi. Nah, sembunyi. Kemudian akibat dari yang kedua dari penggunaan kalimat fahsya dan mungkar itu adalah perbuatan dosa fahsya dalam hukum Islam akan menyebabkan pelakunya mendapatkan hukuman berupa had secara mutlak. Zina ada hukuman hadnya, kalau belum menikah cambuk 100 kali jilidan dan diasingkan 1 tahun. Kalau sudah menikah dirajam. Nah, itu sudah ditentukan. Sedangkan perbuatan mungkar adalah hukuman bertahap. Misalnya di dalam pembunuhan, di dalam Islam terjadi
perbedaan penetapan sanksi terhadap pembunuh tergantung jenis pembunuhan yang dilakukannya. Nah, pembunuhannya itu di dalam penafsiran tentang ayat pembunuhan itu ada yang goer amdi, tidak sengaja, ada yang syibhul amdi, seperti sengaja, ada yang amadi atau amadan, secara sengaja. Itu hukumnya berbeda. Yang ditentukan itu secara sengaja adalah di kisos. Nah, ibu misalnya tanya, ibu terek maledog ucing, ya, ngaliwat weh, Bu Haji, ucing teu beunang, Bu Haji teu beunang, batak. Maklum dah keheul, mah mungkin maledogna ku busa, maledog mah ku batu, keheul eta ka ucing eta. Tiap kali masak leungit wae caranya, ayeuna kapanggih modal keur maok lauk cokot eta mah batu panggedena. Beleuweur teh nya ucing teu beunang ngaliwat Ibu Haji, beuh beunang Bu Haji nu maotna teh cek ucing teh gak kena. Maot Bu Haji. Oh, ucing nama teu naon. Bu Haji mau itu kan terbunuh kan, pembunuhan sengaja ya, tidak disengaja. Nah itu hukumannya berbeda, tidak langsung kisos, tapi itu bisa memberikan diat 200 ekor unta. Sabaraan Ustaz onta nya lamun onta 50 juta kali 200 samiliar diatna. Atau Ustaz boro-boro samiliar nya silakan, tinggal kesepakatan dengan keluarga. Itu Islam menghargai nyawa itu, yang tidak ini seperti itu sangat mahal. Ada yang juga syibhul amdi, ya siga pembunuhan siga anu disengaja atau tidak disengaja, sengaja atau tidak disengaja. Nah, aya kakeheul terus saya hiji waktu mah simpen tah batu di hareupeun teh teu niat tek maehan, tapi ditajong ku batu eta maot. Nah, cenah batu leutik itu bisa maot. Eta batu tijalikeun gedubrak labuh maot ku batu leutik. Tidak ada niat untuk membunuh, tapi ada niat untuk mencelakai. Nah, itu pembunuhan syibhul amdi. Di orang mana aya berencana, ada berencana, ada tidak berencana, ada keluarga berencana. Nah, jadi itu hukumannya berbeda di dalam Islam, bertahap, tidak mutlak. Nah, kalau yang terang-terangan secara sengaja itu fajazauhu jahannam, maka itunya adalah neraka jahannam. Nah, yang syibhul amdi juga berbeda. Nah, itu kenapa digunakan kalimat mungkar? Nah, karena mungkar itu lebih kepada bertahap dari segi hukumannya. Nah, kemudian yang terakhir korelasi maknanya dalam surat An-Nur ayat 21, Allah Subhanahu wa taala justru mengatakan bahwa baik fahsya atau mungkar itu berasal dari godaan setan. Setan. Jadi berasal dari godaan setan. Ya, sebatkannya innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Dalam ayat yang lain wala tatabi'u tuwati syaitan, dan janganlah kalian mengikuti langkah-langkah setan, karena dia itu hanya memerintahkan kepada perbuatan keji dan munkar. Jadi baik perbuatan tadi fahsya ataupun munkar itu sama dari harewos setan. Patarasanana jalma nu kumaha nu gampang diharewosan ku setan.
Orang yang seperti apa yang mudah dibisiki oleh setan? Dibisiki, hanya dibisiki baju. Dibisikan, dibisiki betul. Orang seperti apa yang mudah dibisiki oleh setan? Nah, hiji anu loba ngahuleng. Loba ngalamun. Mending menggelo. Ya ngalamun ngajak-ngajak gelona. Nah, yang pertama, yang mudah dibisiki oleh setan itu orang yang kosong, yang putus asa, yang sedang galau, sedang depresi, itu mudah dibisiki oleh setan. Ya, mudah dibisiki oleh setan. Tak puntennya, galau diputuskan ku kabogo, terus mana teh bisi setan, daripada kieu wae manya mending bunuh diri. Sudah tidak ada lagi yang sayang kepadaku. Nya, tah eta teh Bu, galau, kosong hatena, mudah dibisiki oleh setan. Gampang setan. Jadi ulah seueur ngalamun. Kan atos ngalaman. Nah, nu kadua, orang yang mudah dibisiki oleh setan itu orang yang sudah terkuasai oleh hawa nafsunya sendiri. Keur ngambuk, nu keur gede birahi, babari ku setan teh Bu. Anu keur rakus terhadap harta, anu keur rakus terhadap makanan, gampang dibisiki oleh setan teh. Nah, dibisiki oleh setan itu orang-orang yang ketakutan, kemiskinan, gampang dibisiki oleh setan teh. Dibisiki oleh setan teh. Nah, padahal gampang yuwaswisu fi suduri dinasnya begitu, ngaharewos kana dada-dada kana hate-hate manusia teh. Nah, gampang. Nah, itu tidak akan didapatkan nuker gede nafsu, rek nafsu ambek, rek nafsu birahi nya Bu, nafsu kekuasaan, nafsu terhadap harta, itu tidak akan terjadi kalau tadi suka sholat atau minimal keur sholat. Ya, keur sholat masih gana keur ngambak oge tiis, da kan kudu maca Quran. Manya bari ambak-ambakan macana. Tuh kan? Tiis minimal geus wudu heula, tenang. Kitu deui nya Bu. Tidak akan orang yang sedang sholat itu. Nu kadua, orang yang kosong pikiran, galau sejabana kan itu mudah dibisiki setan. Maka orang yang sholat itu kalau sholatnya benar tidak mungkin kosong pikiran, kosong hati dan mudah dirasuki oleh setan. Karena ada kewajiban ketika sholat itu fokus, konsentrasi, membaca bacaan, doa, dzikir yang ada ketika sholat. Tak lamun keur sholat ngalamun. Jadi ku setan main nama dibalikeun kumaha sangkan keur sholat ngalamun. Tapi lamun sholatna bener mah moal Bu. Moal ngemutan naon, langsung Allahu Akbar, geus bar teh langsung Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya. Beres eta maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah, beres maca eta maca deui surat, beres maca surat entong loba ngalamun, buru langsung ruku. Tos ruku maca, tos maca cengkat itidah maca deui, terus tidak ada satu ruangan yang kosong dari dzikir kepada Allah ketika sholat. Bahkan ketika misalnya kita berjamaah, imam belum selesai, urang selesai, itu diperbolehkan membaca dzikir lagi, membaca doa lagi daripada ngalamun. Bisi setan abus. Maha
Allahu Akbar. Geus beres urang teh maca teh nya amin. Ai imam nilila setan teh langsung imam si ieu mah lilanya tengah rewasna cenah teh nya imam ieu mah lila wae nya nah gitu matak lamun geus beres sok ieu deui naon dengan dikir isi dengan tahmid supaya tidak kosong. Nah, kalau orang-orang yang kosong terkontrol hidupnya minimal dengan ketika sholatnya atau tadi dalam pengertian tanha anil fahsya mungkar itu apa yang dibacanya menjadi landasan pedoman untuk bersikap beramal. Kemudian juga sholatnya itu menjadi bekas ditapak. Kemudian sholatnya itu juga berubah menjadi akhlak. Bukan hanya ketika sholat, itu tidak mungkin orang-orang melakukan fahsya dan mungkar. Maka lihat orang-orang yang melakukan perbuatan-perbuatan itu hampir sebagian besar tidak melakukan sholat. Dikersakeun sholatna ge teu bener. Bahwa eta mah sabab dititah batur atawa era belang betong atau napi misalnya sholatnya itu hanya untuk sebagai identitas saja. Lamun bener mah moal melakukan. Sok nu bener sholatna jinah amoal, nu bener sholatna pembunuhan amoal, siasa sholat tara. Nah moal ibu, moal kenapa? Karena sholatnya itu sudah berfungsi mengisi diri dari kekosongan sehingga tidak ada peluang untuk setan masuk sehingga membawanya untuk melakukan perbuatan keji dan mungkar. Nah itunya Bu, jadi kalau dirunut ayat itu menjelaskan bagaimana fungsi dari sholat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar itu dengan pola yang seperti tadi. So, pola di mana setan terlibat sehingga mengajak manusia melakukan perbuatan keji dan mungkar. Mak sata acan dipungkas beli ayat nu ditaroskeun. Ya Bu. Alhamdulillah pamit aya mudah-mudahan ayat teh tos kahartosnya. Insyaallah ke orang lajengkeun deui dinten Kamis salajengna masih dengan ayat-ayat yang berkaitan dengan perempuan. Insyaallah mudah-mudahan Allah maparin waktu kesempatan kesehatan ka urang sadaya. Hapunten nu kasuhun hampura kateda biri cariosan kirang meunah dina manah. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.